Ho amang pandula pargonsi, partarios na malo. Tari Alabang manogot, tinaruhon botari, panggora na sungkot di langit, parsuara na tandos tu tano. Hata ni na tua-tua do dohonon nami, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Nunga ro hamu amang manggohi gokhon dohot joujou nami di ulaonta sadari on. Hombar tusi di hamu parmusik nami, di las ni roha nami, pasahaton nami ma santi nami tu hamu, asa anggiat siat pangidoan nami marhite gonsi-gonsimuna i tu Amanta Debata. Gabe, gabe, amang. Mauliate ma, amang. Mauliate ma tu Amanta na martua Debata. Jadi amang, dipasahat hamu piga panungkunan tu hami pargonsimuna. Jadi songon na manungkun ma hami, amang, dia ma alana, dia ma orangna, dia ma hatana, dia ma dolokna. Gabe ma jala horas di hamu pargonsi nami. Nunga tutu marpanangkasi taringot di tangkas ni panggabean, di tangkas ni parhorasan. Tangkas ma tutu uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma hita na maduma, tumangkasan ma di hita na mamora. Dison jongjong do hami nuaeng, pompari ompu nami Toga Pakpahan. Rumnas Mandala Medan, rap dohot boru nami, boru, bere, ibebere, i ma na mangkalashon, manghamauliatehon denggan basa ni Tuhanta, na merayakan ulang tahun Toga Pakpahan, i ma na pa-43-hon, sekaligus mangojakhon ketua baru. Jala na mangido pasu-pasu do hami tu Amanta Debata, anggiat marhite gonsi-gonsimuna i sahat pangidoanmu tu Amanta Debata. Asa anggiat jumpa na jinalahan, dapot tu na niluluan. Tiur-tiur ma sude angka pardalanan na laho sidalanan. Sehat-sehat ma sude, sehat ma pardagingon, sehat ma partondion. Nang di angka na so dapotan hagabeon, dipasahat Tuhanta ma hagabeon, di na so tubuan anak, dilehon Tuhanta ma situbuan anak, na so tubuan boru, dipasahat Tuhanta ma situbuan boru. Di angka ianakhon nami, angka dakdanak, sai boi magodang ma ulluson pora-pora. Di angka ianakhon nami na di bagasan parsikolaan, sai dilehon Tuhanta ma bisuk, anggiat dapot angka na siningka ni rohana, gabe boi mambahen las roha nami, gabe boi mambahen jagar goar ni ompu nami Toga Pakpahan. Songon i ma nang di angka ianakhon nami na mangalului sirongkap ni tondi, dipasahat Tuhanta ma, dilehon ma rongkap na gabe, rongkap na matua. Songon i ma nang di angka na matua, penggeng ma antong sahat tu na saur matua. Marpangidoan do hami tu Amanta Debata, anggiat dilehon di hami hasadaon di pomparan ni ompu nami Toga Pakpahan. Sada hami tu dolok, sada hami tu toruan, sisada pangkilalaan, sisada pambahenan hami di ulaon nami tu angka na mangihut di punguan nami Toga Pakpahan. Dilehon Tuhanta ma hasadaon di Toga Pakpahan na adong di dunia on, na adong di portibi on, asa anggiat pomparan ni ompu nami Toga Pakpahan na adong di portibi on gabe boi sada, sisada roha, sisada tahi, sisada tangiang, mangeahi angka na uli, angka na denggan i. Alani i ma di hamu parmusik nami, hupasahat hami nangkin tu hamuna, i ma pinggan na hot, asa hot ma hita saluhutna dipasu-pasu Tuhanta. I ma na marisihon boras ribur-ribur parbue sakti. Anggiat ma tutu torop maribur angka pomparanta. Asa dohonon nami ma, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, luju-luju ma nang angka pansamotan. Hupasahat hami do demban tiar, demban mauliate, dalanta mandok mauliate tu Amanta Debata, asa anggiat ma marhite ulaonta sadari on, tiar ma di hita panggabean, tiar ma parhorasan, tiar ma nang gonsi-gonsimuna, tiar ma nang tortor nami ulaonta sadari on. Hupasahat hami do disi i ma ringgit sitio soara, ringgit na marmata na tinopa ni pamarentanta. Didok na tua-tua, sinuan gadong disonggopi ambar oba. Molo niula ulaon, marlaba do angka na loja. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami di hamu parmusik nami, songon pasituak na tonggi ma i di hamuna parmusik nami. Paboa las ni roha nami di hamu tung simpul ulaonta on. Jadi i ma sitangkas ni panggabean parhorasan i, asa sisada tahi, sisada tangiang, sisada pangidoan hita tu Amanta Debata di ulaonta sadari on, asa anggiat mardalan dohot denggan. I ma sitangkasna di hamu pande nami. Mauliate ma raja nami. Dipasahat hamu pinggan panungkunan tu hami. Na tangkas paboa hamu sude amang isi ni sude na i pinggan on. Jadi mauliate ma raja nami. Jadi dibaen hami amang, ala ndang adong domu panggora amang. Dibaen hami pe situtu gondang i. Mauliate. Gabe, gabe amang. Gabe amang. Baen damang ma gondang puji-pujian i. Unang pola manortor hita. Mauliate ma. Songon tangiangta do tu Amanta Debata. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu parmusik nami. Nunga dipasahat hamu i ma puji-pujian tu Amanta Debata Jahowa. Anggiat ma tutu martinangi, marbinege ma Amanta Debata, dioloi saluhut angka pangidoan nami, dipasu-pasu ma tangan nami, dapot ma angka na niluluan, jumpa ma angka na niluluan. Gabe ma angka na niula, sinur ma nang pinahan. Sai tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Dapotan ma angka pardalan, mangomo ma nang pardalan. Naek pangkat ma angka parjabatan. Marlas ni roha ma angka na di bona pasogit. Marsonang-sonang ma hita na di parserahan on. Jadi on pe di hamu pande nami. Andorang so hupangido hami angka gondang nang sitortoran nami. Parjolo ma amang, alu-aluhon ma jo tu Amanta Debata pardenggan basa i, sitompa langit dohot tano on. Na hutanda hami marhite Anakna Tuhan Jesus Kristus, sihonggop sibalua hami. Mauliate ma pande nami, nunga dialuhon damang tu Amanta Debata. Saonari alu-aluhon ma jo amang tu Tuhanta Jesus, Anak ni Debata na sasada i, i ma na paluahon hami sian dosa dohot hamatean. Alu-aluhon ma amang. Mauliate ma pande nami, nunga dialuhon hamu tu Tuhanta Jesus. Aluhon damang ma muse tu Tondi Porbadia, na ruar sian Ama i dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, sihonggop sibalua hami. Mauliate ma pande nami, nunga sahat be alualu nami tu Amanta Debata, tu Tuhan Jesus dohot tu Tondi Porbadia. Saonari pe naeng manortor ma hami, i ma gondang mula-mula. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan, marmula do saluhut na adong di portibi on, na marpardomuan sian Debata Jahowa. Asa Sianjur Mula-mula ma Sianjur Mula Tompa. Parmulaan ni ruma ijuk, parmulaan ni ruma na margorga, parmulaan ni jolma na marbisuk, parmulaan ni boru na marroha. Pininta ni ulaon nami on, marmula gabe, marmula horas ma pomparan ni ompu nami Toga Pakpahan na adong di Pernas Mandala na mulia on. Dohot songon i ma nang di boru nami, nang di angka bere nami. Dison jongjong do hami nuaeng pomparan ni ompu nami Toga Pakpahan, Perumnas Mandala Medan, rap dohot angka paneran nami dohot boru nami, boru, bere, ibebere. Alani i, baen damang ma jo gondang mula-mula i asa marmula gabe, marmula horas. Gabe ma jala horas, nunga dibaen damang gondang mula-mula. Anggiat ma tutu dipasahat Tuhanta i, jumpang ma tutu na jinalahan, dapot ma na niluluan. Saonari pe asa tangkas husomba hami Amanta Debata, i ma pangalualuan ni hita saluhut jolma. Baen damang ma jo gondang somba i, asa tangkas husomba hami Amanta Debata. Gabe ma jala horas, on pe amang pande nami. Asa liat gabe, liat horas saluhut pomparan ni ompu nami Toga Pakpahan na adong di Permas Mandala na humaliang son. Dohot songon i ma nang di boru nami nang di angka bere nami. Sada hami tu dolok, sada hami tu toruan. Laho mangulahon angka na uli, angka na denggan i, rap dipasu-pasu Tuhanta di angka hagabeon dohot di angka hamoraon. Liat gabe, liat horas, baen damang ma gondang liat-liat i, amang, las padomu ma tu gondang simonang-monang i, asa anggiat monang hami maralohon musu, talu ma antong maralohon dongan, asa anggiat dame ngolu nami siap ari. Padomu damang ma tu gondang simonang-monang i. Mauliate ma pande nami. Gondang liat-liat simonang-monang i. Anggiat ma tutu dapot songon nidok ni natua-tua. Asa tampulan ni sibaganding ma di atas ni pandingdingan. Horas ma hami saluhut angka na marhahamaranggi. Asa pas do hami marsipairiringan. Asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Ala ni pomparan ni Toga Pakpahan do gabe, ala tangkas do marsipaolooloan. Jadi on pe di boru nami. Ala gondang sabi-sabi nama on marsiolop-olopan. Hupasahat hami ma tu hamu, hamu ma mamingta gondangmuna ma. Di hamu hula-hula nami, mauliate ma, parmusik nami. Baen hamu ma gondang na 13. Dolok ni Siampalo, hasonggopan ni leang-leang. Horas ma hami na manjalo, tubu di hamuna singkatna na mangalean. Jadi, tabuhoi ma ate amang. Gabe. Gabe ma jala horas. Tutu tulang ma. On pe di hamu pande nami. Nunga singkop be panortorong nami, pasingkop damang ma, didok na tua-tua. Tinahu aek tio, binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, laos padao ma tu hasahatan.